Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Źródło jasności i początku świata, usłysz modlitwę, którą zanosimy. Racz uwolnionych z mocy grzesznych mroków odziać Twym blaskiem. Oto skończona praca dnia całego, w którym nam dałeś pomoc swej opieki. Przeto sławimy dobroć Twoją, Panie, pełni wdzięczności. Wieczór się zbliża, ciemność już zapada. Nam zaś niech świeci słońce nieśmiertelne, które nie gaśnie, lecz jaśnieje wiecznie chórom aniołów. Chrystus łaskawy, cichy i łagodny, błędy dzisiejsze niechaj nam odpuści. Niech zajaśnieją serca czystym blaskiem w nocnych godzinach. Chwała niech będzie Tobie, Boże Ojcze, Twemu Synowi razem z Duchem Świętym. Panie Wszechmocny, który władasz wszystkim, bądź uwielbiony. Amen. Najpiękniejszy jesteś spośród synów ludzkich. Wdzięk się rozlał na Twoich wargach. Z mego serca płynie piękne słowo. Pieśń moją śpiewam Królowi. Język mój jest jak rylec biegłego pisarza. Najpiękniejszy jesteś spośród synów ludzkich. Wdzięk się rozlał na Twoich wargach. Przeto Bóg pobłogosławił Tobie na wieki. Przyparz do biodra swój miecz, mocarzu, chlubę Twoją i ozdobę. Wstąp szczęśliwie na rydwan w obronie wiary, prawa i ubogich. A Twoja prawica niech Ci wskaże wielkie czyny. Twe ostre strzały trafiają w serce wrogów króla. Ludy padają przed Tobą. Tron Twój, Boże, trwa na wieki. Berłem sprawiedliwym berło Twego królestwa. Miłujesz sprawiedliwość, wstrętne Ci bezprawie. Dlatego Bóg, Twój Bóg, namaścił Ciebie olejkiem radości hojniej niż równych Ci losem. Twe szaty pachną mirrą, kasją i aloesem. Z pałaców z kości słoniowej cieszy Cię dźwięk lutni. Córki królewskie wychodzą na spotkanie z Tobą. Królowa w złocie z Ofiru stoi po Twojej prawicy. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Najpiękniejszy jesteś spośród synów ludzkich. Wdzięk się rozlał na Twoich wargach. Oto oblubieniec nadchodzi. Wyjdźcie mu na spotkanie. Posłuchaj, córko, spójrz i nakłoń ucha. Zapomnij o swym ludzie, o domu swego ojca. Król pragnie Twego piękna. On Twoim Panem, oddaj Mu pokłon. Oto córa Tyru zbliża się z darami. Możni narodów szukają Twych względów. Córa królewska wchodzi pełna chwały, w złotogłów odziana. W szacie wzorzystej do króla ją prowadzą. Za nią przywodzą do Ciebie dziewice, jej druhny. Wiodą je z radością i w uniesieniu. Wkraczają do królewskiego pałacu. Synowie Twoi zajmą miejsce Twych ojców. Ustanowisz ich książętami na całej ziemi. Przez wszystkie pokolenia upamiętnię Twe imię. Dlatego na wieki sławić Cię będą narody. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu,
jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Oto oblubieniec nadchodzi. Wyjdźcie mu na spotkanie. W swoim wielkim miłosierdziu Bóg na nowo nas zrodził do żywej nadziei. Niech będzie błogosławiony Bóg i Ojciec naszego Pana Jezusa Chrystusa. On w swoim wielkim miłosierdziu przez powstanie z martwych Jezusa Chrystusa na nowo nas zrodził do żywej nadziei, do dziedzictwa niezniszczalnego i niepokalanego i niewiędnącego, które jest zachowane dla was w niebie. Wy bowiem jesteście przez wiarę strzeżeni mocą Bożą dla zbawienia, gotowego objawić się w czasie ostatecznym. Dlatego radujcie się, choć teraz musicie doznać trochę smutku z powodu różnorakich doświadczeń. Przez to wartość waszej wiary okaże się o wiele cenniejsza od zniszczalnego złota, które przecież próbuje się w ogniu. Na sławę, cześć i chwałę przy objawieniu Jezusa Chrystusa. Wy Go miłujecie, choć nie widzieliście. Wy w Niego teraz wierzycie, chociaż nie widzicie. A ucieszycie się radością niewymowną i pełną chwały, gdy osiągniecie zbawienie dusz, cel waszej wiary. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W swoim wielkim miłosierdziu Bóg na nowo nas zrodził do żywej nadziei. Nieustannie dziękujemy Bogu, bo gdy przyjęliście Słowo Boże usłyszane od nas, przyjęliście je nie jako słowo ludzkie, ale jak jest naprawdę, jako Słowo Boga, który działa w was, wierzących. Twoje słowo jest pochodnią dla stóp moich, światłem na mojej ścieżce. Twoje słowo jest pochodnią dla stóp moich, światłem na mojej ścieżce. Napomnienia twoje są moim dziedzictwem na wieki, światłem na mojej ścieżce. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Twoje słowo jest pochodnią dla stóp moich, światłem na mojej ścieżce. Niech moja dusza zawsze uwielbia Ciebie, mój Boże. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie, nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych, głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech moja dusza zawsze uwielbia Ciebie, mój Boże. Oddajmy chwałę Chrystusowi, który obdarza swój Kościół miłością i troskliwą opieką,
z ufnością skierujmy do Niego nasze modlitwy. Wysłuchaj, Panie, prośby swego ludu. Panie Jezu, spraw, aby wszyscy ludzie zostali zbawieni i doszli do poznania prawdy. Wysłuchaj, Panie, prośby swego ludu. Zachowaj naszego papieża i biskupa. Niech Twoja opieka będzie dla nich mocą. Wysłuchaj, Panie, prośby swego ludu. Zaradź potrzebom tych, którzy szukają odpowiedniej pracy, aby mogli żyć w pokoju i pewności jutra. Wysłuchaj, Panie, prośby swego ludu. Bądź, Panie, schronieniem dla ubogich i wspomożycielem w ich ucisku. Wysłuchaj, Panie, prośby swego ludu. Polecamy Ci tych, którzy za życia pełnili świętą służbę. Niech sławią Cię w niebie na wieki. Wysłuchaj, Panie, prośby swego ludu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, Ty dzisiaj dałeś siły do pracy swoim nieużytecznym sługom. Przyjmij naszą wieczorną ofiarę uwielbienia jako dziękczynienie za otrzymane od Ciebie dary. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.